Таңыз кевінілі туспа технология. Оноха рукысыларға бұрда крестьянка сұрналардан бәлем кевілан тіктерей полақпытнам кәнеке корат кин мағағындарын долбурдарыттан сақалы төрі таңыз кептяқ кенегелері қаматы көрер болды бұд. Беге дағыны мастердар бұд, уран тарбақтақ Джон Серге сақалы да бол батар арас таңыз кебін ұлан әттігер оңырор болылар. Үте хасырынан күнді көрәтчілер бүгін беге музейттан тақса бұд, оноха бұ хасырданы бері біттігер жем. Бұ таңыз кебін қайдақ сөпкі ұлыққа сөбүй, қайдақ бұғылары олтығынан кепсетек бет. Беріне мен София Наумова ұтабын бұ хасырда беге ұлжытты бұд. Крайы үйеретер Эмилиан Ярославской атынан музей үлігіте Татьяна Гавриловна Старостина берега кепсетивитер кіттігіға онына индустриальный педагогический колледж преподавателя Матрёна Николаевна Захарова дарабыларым. Жем, Татьяна Гавриловна, әйге бұл кәндікі жем традиционный таңағы үйететіге, тігіге үлілігі жағыт, онуға музейге самай бұлыргы қағыз үйеға кәтелі біт таңасап қараллағыдарий. Дыравыларым, бұл бігівілің музей бітігер, фонда бітігер, арастан астарбалар, хамай бұлыргылар археологический материаллар ден аттаналар, онтон джон кетәгі жібіт, онын ол ұстынан бігігі музейге келбіт маллар, олар бұлланы этнографический маллар ден аттаналар. Инегінен оларғы этнография түнен ұлақыны бұл хамай күржағас таңаспыт 19 сүйекені болар. Бұл күрі бұл таңастарға әтек қанады. Бұл кәхетчік 19 сүйек Левит, бігіға түгінші 937 ғылаға Усалдан районыттан келбіде. Кені болағаны көрергі көрдік бігіғіта тағата атын, біліңе кетер таңастағыр. Таңаға ұрқұттан атын, амбастан ұлан әттіққа, бәді тігіл Левит таңаға Альпаға дейін таңастан тігілдер. Ондан болағаны бұл сағата бархат таңастағ, бұл темектері болағаны Қытай темегі. Қытайдан келі тимектер. Енді оны көрергі көрдік бұл кехечікке тұқ, себе хуақ. Ол себе хуаға еті бұлыргытын тұқ ұлыр. Тұғы дейді қанна таңасқа себ қойыт келбеді. Опсайынан Европаға 17 сүйеға бар бұл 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 Россияға 16-19 сүйеға. Бұнтан бігі сақағыр біте 19 сүйеға себ көстір таңасқа. Инегінен бұл ол себ келен иннене тегілі біт таңас боларын бігітінен бұл кені 19 сүйе болар. Оны бұл қолыбыра таңас біт атына ден ұратыта. Атын ұратыта вағақалар кенлері боларын бұхетіне она алақ. Носа фуриян қалар бұтынан білебет бұхи үс көрін она бар. Кокора она ден бар, қаптаға она, оны бүтей она ден. Бұл көрігіт бұл манна бүтей она ден бұл туаққа кехетчікке тұттылы бұт. Ол она алар бұл поланы аны білейін жоннор, хорохтор, қолыбыра еді ғыққа ең кетер таңастырға көребіт, ары она алары атын сергейін тұрар болалар, ұры ұр бұл болалар. Ол еген ол еді жон білейін әлбәк кетер болан, хақатың ағын төттірі де интересті ақы боланлар, еді біхи бұл музейдер онына бұлыргі, хақатың ағын жоннор көрдіңнер, онына онын үтіктен тіктенлер дембет біхи мастер-класс оңыры бұд. Ол мастер-класс бұтер боланы бұлыргі маллары тахара бұд. Онтан кенені қайдақ кәппеттерін, қайдақ оңығылы бұттан, тоқтан оңығылы бұттарын лекциет бұхетінен кәпсейбін. Онтан выставканы көрін баранлар, жоннар выкрайкалалар манна музейге. Бұ таңастардан бігі выкрайкан ұры бұд. Мен бұл манна, мен бәйім оңыр бұппын, но жоннары хатыр, жоннары үшөйдік білер, жоны ұңырабын, онна оларынан оңыттыры бұп болаға де. Оны негінен Матрёна Николаевна құлыбыра бұл оңыры ғыдер. Күнді көрәтшілер бігі ағыз фиргүл әлевіт, онын үйдіктақ болақытынан батсап немер бітігер сұрыйың, онына кәпсетей бітігер күттіңден ұңыра бұд. Бұ ғасырда бігі сақа төрік таңағаны үйететі, онына бұ таңас кебін сөпкі бігі ұлы тұғынан кәпсете біт. Татьяна Гавриловна, бұ кебі тұқтан ғағылан жа бұғағыты?
Уопсайнан бу беги фондағы тармалар бұтыттан арас көріңін бұ эхияға тахарды бұт. Оны болағына бұ ұлар бұтыр, конечно, кеге үйе түттен сағатыттан, олғыттан хағаланар болады. Олғынан барым мен бұ музей үлігеті боларым бұхетінан жаңа арас көріңіттен тахарары бұн бұ бұлыргі мақал бұт маллартан қайдық өңіне, қайдық бұхылақ бар әбетей демен арағыттан тахары бұн сеп. Онтан технология тұяр кейдіңіне уже технологтар бұхаралар сеп. А бу боллагана көрүмнөрө арас болор. Кечектери көрөргө көрдүк. Ага, бу көрүмнөрүнөн колобура биги фонда бытыр. Өң өттүнөн ылан көрөрөй полакына кыгыл, онна кара кечек элбек. Онтон боллана бу аранчывай, онна маган каллан көр өңнөр бидилер келилер. Ол гынан баран өң арас өңү тутталлар бит дене тепин барымын. Улада бирде бир өң болбатак. Онтон боллана таңас арахтан эми жоннор уркаттан арастан тегеллер. Бу бархат таңастан, хокко таңастан тиги бар. Онна боллана бу маннык бархаттан бархатканы эти декоративный өттүнөн. Таңаны таңагы кергетер өттүттөн арас немалары тутталлар бит. Олеген оны көрдөрө. Бу агалды көрдөрө бит. Көрөргө курдук паетканы тутталлар, арас огуруну тутталлар, онтон курухубаны тутталлар, бархатканы тутталлар, паеткалары арас формалак болор паеткалар балдар бит. Билем колобура биги үксүгөр билер эп лафата төгүрүп, бу 19 үйе бүтүйтө жүрбөсү үйтө үйе сагаланы тертегилди бит. Кечек паетката нел бухак формалак. Арас формалактар онна өңнөрөмө арагынай болор эми. Тебантан жем үлени амбастан тухтан хагалыгыты. Матриона Николаевна. Үтөкүнүн. Ага, бии бу мэриялар бытыгыр да, бу кахетчиктери амбастан мэриялага, конечно, размерин билек так бүтсөт. Жордон колобур бу хеленчиктерге жордон алтаттан биенне кадлы бар. Хамы ходобой размер жордон астак. А оно бии бу хеленчиктер уже выкрикалара неметтерен оголлубута, кептере эбетер дибит. Оголлубуттара онуларга бии тохнада. Сантиметровый лента, он на манеке тогда туда мы беги, деки не меряем глухтах, бит. Он убо руку кахечектор, билингитен ари уратылактар, бит. Бу манеке стерунда кордак бит не иня ари интар, бит. Кулгас кеннилера ухун, он иня нетте ари кинг, бит. Манеке галабитта. Манеке. Ага, бу маны көрдөк бит не бу инне дибитсе кийин кенни бит боллагана кыра эп ону бу онолору тигите эми кендин жеке хогус болор эп кеннине не бихет кенниге сийтте ону кеннигер онолок ону бу ойогосторугар онна ари бурдук кеттектерде кени бу отон татьяна гаврилевна кепсете ди кыхы сүйерлери ниген ону бу урукку жон боллагана биле тоок универсальный нетиктерлер эп кахын баары кетилдерги да олеин кийин коңту болотуна отон билиин көрдөк битне мен бем клиенттерим дагана олок прили гайда дилдер эп сыстай деген дилдер онун коммунден бар булактах эп сакалы таңаска наа уларып бакка телерип бекке уруп кутунан олеин бу музейдер мен манна кастада мастер класс кырттым кийлер болду бу урукку 19 19 үйе таңаганнан көрдөрөлөр мастер класс кыталар оны бихиде билинге истеннен мастерде интерехит гэммит жоңге хэдге көрдөрөр бит немиетин ин устам тарката хатыйбыт атам бу белем ылды бит кеби кең арнага тарката хатты мастер класс оңоро бут мында музейге оны төлөбөдөк болор аны төлөбөлөр лекция хаджалар выставка көрөлөр аны выкройкалалар бу музей именно бу бомбалтан этималтан ден этебин барытын музей кени ал готовый изделие кенеге болор ону ол бәлере припуск кийине бен берелер чогуну ол аны кен этен туран эддеттен бу былыргы мал кенин иккистен хөргүтен бу наха чуй мастарда тикпит маллары ол ким булланы биле музейге хытан
қараллар әхетар көрдік болаларын бейі боланы. Жонға өсі таққан икіс түйінілін, өсі жон кәтерін көрдік, өсі жон білерін көрдік өна бұд, ол үйін еті тахара хаты бұд. Онтан жон икістен көрін, бұ маны үтігінін, өсі үйететін, жонға өсі бардың дейін, бұ манан кені үйеті бүппәтін дейін бі таға икістен бардың. Сәп, матрюнкаларын, онтан бұ ұрыт олары сылжы бұд жон бұғыта тахата ұратылақты. Уротолак ми овладе, ага, урку беги бегулер бит, бли бары блевит, елбахте ите оголон овладе, сулке ките дар денхуриеллар, олихин бола фигуралара улар ер овладе, ага, олихин букинлер, олонно хепти бехнерен киен конгс вовот неген тиктеллер, олихин бу инне улакан, колавор кине кандык багар балахиня кетер, бири менне да болагана, оголонон да баран дев курдук, олихин ини киен конг, ага. Он нахачуй мастерда тигеллери бит, отун урут бортунуйдар гиллери те, даже байдар боллана бортунуйдары, и тохтарга гиллери гер, и те лоруны истенен оңыстовлары бит, сеп, кыргыттарын таңахын, олақ біле, хүптер таңахын, кыстиптер таңахын, имбатын тиктерен оланлары бит. Он жыл кая бағар кемегер кетеяқтарын, сеп, аха. Сеп, онтан жа, бу кеби қайдақ сепкі? Отон ите питим кудук мерех, амбаста меретен алуутсе, кадалыктак бутун. Хологур отон бу хагата сыстар болуктак кемонюгар хеб, эветер билаканнык таңа кетер. Отон ихнеагы ырбагы бут, билакалада ырбагы бут, тух үксе хокку болар баллади, олихин ха киен ком болбасон курдук хеб. Отон бу хорогор боллана тугу хеб тибеспет монюн билим эрозимиэра. Қаддар бар етінің сұйықтың әп, олығын болғанына әбіхәттен әбіхе қолу бұр бұл әмет оңырын бұтығыр тұғын. Линияларын бастын тарда бұтшып, орты көп хейген, қазан білік есмағаты барара, бұл мойнын өйдеғі әп, санына, құнноғын анна рекен бола, онына де бұл 16 барасыз әп. Бұл үрі ұлылы бұт өкірекке әп, үтінен бұл үлелігі де бұт, мен бұл үлелеттарынан өкірекаларынан әлбәк әлесіктері тектім, кехеқан ашыды қолар әп. Бұған тұмытынан тұқтен түйін әргімдетін мәрейді бұдан бастан. Оларда кені қанны қыразымен көріпті бәрейден. Оны бұл қолығыр ұттың манекеніне бұтары қыралар. Оны бұл бұрды мәрейін ұлы бұтті. Қолығыр бұл түрдің ағыстақ көріп. Түрдің ағыстақ көріп. Түрдің ағыстақ көріп. Оларда обиума. Тоғығын алтта болына әп, олардың ара жүрдің ағыз, онын-онын қырытық, білекті бабуадатығыр прибабқы берелілер. Әп, олығын кені бұл кейін қоң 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 болар. Оны бұл өттігер ең ұлғандық жегінен ұттым мен анығылы технолог болам дей, олығын әлбәқ меркен ұлабын. Кедейінлер бір далар бар. Қолығыр бұл маңнеттан сағаламын да, ұхыныңыр тие түйінен, ұрты бейлінен, өттігінен түйін кәтеті дейін, көксін кәтеті дейін. Аны болағына тұқпыт ұрыбен мүт ұхына, оны талиеті түйін үрдіге, олығын оңтан таққа қолығыр 13-14 мәрейі лабыт қолығыр әлентік керек. Онсы хоңғыл бәқ хүббеттен таққа мәрей болар. Кекені ғыламыт, меркаларын ғыламыт, бардың сұрген барамыт, беге де құмағыда түхәребет. Оны ұттын, бұ әлентіктер үкшілері болығына қолығыр бігі біліңе нүші тұғыр бігі ұхынынан ұлабыт сөп. Көксін ұхынынан қолығыр бұ әлентік болығына ула ары-яры кылгас күрдік. Отчығына? Ары кылгас күрдік. Чөрдон әхетті онағыз күрдік. Иня ары күрдік. Кәдіне қаддар ары ұхым болар. Әбімтін жа бұл кәйтік біт, қас детальтан тұр ары? Деталы әлбәк. Ағымбастан бұл деталларын ақтақ бұтына қолы бұр инне, ікі деталь болар, әп инне, кәнне ікі деталь болар. Оны бұл 16 білгі бұғылды бұтсы, білгі бұғылды, бұлыргылар кәне, білгі бұғылдар, олығын бұл сейттері боланы көштір көрі құтты. Білігін болағына тұспа бұғылды. Білігін болағына тұспа бұғылды. Білігін болағына тұспа бұғылды.
нер жонго үшөйдүк сыталар. Олу хинете онатын хатан беле хороктор буспак болганнар тасет төттөн мени олордан биһеллер. Олу хин таңас бейда жанан калар. Оны традиционный уже болуп калар. Мени көрүнүп бол. Онтан колобу бу бир кечик тигилден таксаргар төхөмөтүр таңас натыны атрынкалайна. Эти тугуттан пипкүдү деталлардан тутулукта оны ухунуттан хөп. Хороктор бий наха хунгынала бай баратыга дылы дийлер. Хороктор боллагына наоборот кылга уркуту кокор пипкүлгө сете дийлер. Атын тиретнем бу агыгын хөп. Агыгын хөп. Он чоуна буллана 2 хун колор бу мен уран выкрикал бу уран кордок бена хэ бу мен 2 ган метрен ылыктарна тахаралла хэ бу барта чедне буллади олихин ухуннары оны бе бу менне бе телине ток бере бит сик сик битиге одоробут олихин буллана ари токтак булуннады ордуктак булуннады хэ оны бу коксы бүтүн манна кылабыт хэ кеннене түттен Онтон же бу токтор бир деталлар бу туурулдалар. Аны бу урупку хеленчиктерге көрдөк бүтүнө бетен кытты бийге иннин бий барта дебитсе, онтуту бийге тигилди бит болар. Онтон бий билген боллагына материалдар бу селнеге бийге ванна бу манна ток. Цельная на ханя всякие не манна, бо баратин продольне манок у уехеттен алларатер деле баратин эвитиген биреллер. Сирием биреллер. Сирием биреллер. Иннягана ночана кам сават онна тангас бего болар чана. Олихен ол сирий лехтер баратигар. Бо кехечик болан тох болан баратир сириеллер. Сеп Матрия Николаевна бахалса тинне ургыйдутур кехечик бит бигетен антан биги Татьяна Гавриловна, которая была крючилер бит, катас бит, бапростер грепети бит, колгасовцы ксеп, ага, олсельбах и такир бит. Маня и такие пкене, кем я хабагара, чтоб тебе хардо денер и питар. Оператор бахалста бу кечиктери көрдүрүккө бу 19 сүйбес үйөгө олрах жылжон тек бит таңастырам. Ондан бу рах уустар кайда кылабыты выкройканы дени ипиттар. Мастер-класстар канна кахан болалдыры дебиттер. Ондан итик кеп кимиха багарар септи бердо дениллер. Бо кептер была на тем, бесте битехик бафоруске петим да, видка. Эти была на бо кептер то, эти матрёника на эпидем кордук размер дахтар. И не гнам бо размер дарна на тебе. Чеп ки я хавар тердем бота, чордон тердюс размер. Бо был рке он токсу сюете анне, чордон тердюс размер, бо была чордон ахсус размер. О, он тон бихене с размер дах на халлахан бихеха хох. Он была на бо баларе онгоргутуар краток улатан нарам берехатен чеп бегатир. Он на бу уолугун ити ыйып быттар ди уолуга хеп тебе хер до диет. Бу уолуктара былыргы кехечектер кендере намчы болалар, кыра болалар сеп. Ондан бу билингелер ара латыннар алар сеп. Очоғына кехени ара намахатан кебихер. Кени били манык туара линия тайын бұхан кебихер. Ондан көрю хайнары бу 19 үйекені бәдді. Бу көстерді. Бу манна қалабын бетері. Бу он так что сюеки, бу кехечигер, керер бу лахпутна уолуга лах бюте. Иннеганан он бу кроя ми ары атын. Бу билинге он так что бу хюд бехи сюе халны тиери, ке онга холлубут бу аранжуэн нях кехечик пекене хюд бехи сюе халны тиери онга холлубут. Олихин бу билин Матрия Николаевна ордук билер билин джон кетерин кордук. Онтан он так что кене бухита атын кроя ми атын. Бу кинья кеньер керер бу лахпутны хэп бу кёксе цельный болраны. Ары атынна. Иннеганан бу неметтери илар гатер мастер-класска хуруттара гатер эти музейге бихи туох ытабыт. Мастер-класска зумынан кейдек кытын чеп. Тілігіт отчоғына бихи зумынан келдере бит аха. Онна ол выкрай катын аны электронной почта гатер ытабыт. Оланлык эдек кытын чеп. Сәп, онна эсэйптар бұл чырып чинка қағы чықтуақ ұратылаға тәйдептар.
Чурапчинка ден, отон эти чурапчига, чурапчин мастердара типит кехичиктеринетеллерди. Отон улахан уратыта ден, хэп, ол киннер эмье былыргылары үтүгүннерен типиттере, хэп киннер кеннере. Бу былыргы кехичиктере туахтене тэхпын барабын. Киннер сиептере, бу клапан бар болбатта, сиептере барыта функциональны, барыта кихи утилитарны таңас болар, хэп, ол кихи тутта. Белингелер холобрат тасектер клапанын тиен бихеллер. Сиеп тиен хуах. Бу манна болагана наха дерин сиепте. Кырдыровин да бу хайда деринет. Бу ытыс кихи ытыха барыта кирен барар дерин сиептерде. Иннеганан бу барытынан жан туон бартын туханар гына диктерлер эде. Белингел курдук хорого үйхетинен сыбахан иңин диен болбат эде. Отчана күн кедәлләргәр бу илиеген тоңмата булыгы. Илиде тоңмата тоңна бу манна тугу бартын утта хәҗәлләр булды. Кихе хәсеп нәһана дәҗ. Уннан эрҗон таңга бардо киебин хорогытты дине иптер. Эркихе ки таңга бетага як калбыта вопсайнан дине тәкәһеп уны булланы олоны эме буламмы тигәр бар оны киеп эме оңрохтак бу тонна мастер-класска каһанера тахарыхтак. Тото бухылга тахараха табу кехиден үрелеха хэджабын пока олганан баран кахан боларын точны этеркегім хо. Онтон бу кехечикке қаладайга мастер-класс эте үйппутым уже 2 сылы боланыры бахлахте. Джон көрдөхөр иннеганан чабу хайын били ғыққа білімненер боланнар эддахылла ол мастер-класстырон ораха тыйбыта. Онтан бу хамы як путем ден избетеге таңга кытыр теңге тигиллеҗер дие тибитчи. Матрена Николаевна аны ока же бу избетеген бу кехетчик бит размерин сага кына мыт быга бутту эбетер ары бу аныгылы улахан кына бутту. Бетеген ары улахан кына бутсеп то же такка бле камсынага кенеге свободы бар булдыкта. Онна кенеге бетес битер кенеге бетен мыны кыскылакка тутады. Биле камсыдыгар эми биле токтан улатан кетчан берер гына. Онтон бу булыгылар кене валлагына тең тоже такая тоже бит сидя хинях Олена Ровна хидиеллер битсеп ага кини капса каракыш кокчу бу кини капса кара Олеген баланы кини оннук складка гана дай бат ага бете Ровна ки кокчунун будук хытына хытар болар ага онна бу проймата хан болар проймата кеңе проймата ки билингелер наха кыргыз каналар Олеген ол складка уже эбегет ол бир барары болгону Сөп бу көрдөр бүтүн курдук моя хөп аны бихи боллагана токтутум. Же кагытып бит угунун урдубут. Угунун ге. Ага гүндө бите ари ичи кеннин даяр чуч-чуч кыра кене хөп. Ага бу хетто нагыс. Хетто нагыс. Ага кенни бит ага гүн ари гүн. Онны бу килер кене урукко хеленчиктер ханнылары кыра. Олонно проймалары бу киен. Онна биле карттары бар ете дейбит. Колобур готовайгер, ага сантиметр. Олехин бихи бу манна дес ик бидин беребит бихетене. Сантиметр ди ик беребит. Ото ким кадда ситтеянен, хорок жон кыры ситтеяк, хорок жон улахан ситтеяк дейлер. Олехин оттотнан бихи сантиметр ди бутык сик беребит. Атак колобур бихи нюшейге 0-7 сантиметр дейбит. Олата 7 миллиметр игин тигилиняна. Атам бусақалыға 1 сантиметр. Ақалыға то бұл 1, манна арағанай біле сиктеяк ұста жонлар барлар бұлланды. Олехин индік ары
Качей бере бітті. Оны бұл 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 Оно генералар, были тогда с брата блин статус кодирующий, хе статус кодирующий, был гитан аттылар, олихим букиллер, кергеттергер семьяларгар, декергеттергер, учуе тогда хагалан бу ужети тактереди. Оно бухарге бихетен тогда Өтіктіу қынада, өтіктіу қынада, әбетер болан отыраны таңас боланы білігін рахыны өтіктер бағылар, білі илітер де. Үнін ұстарам барын, құлдан барын. Құлығыр олырын әп таңас ұсат қалды. Ондан бұл көмікке қылғыстық, бұл көрәтшілер бет әсі әйпіттар мастер-класс қанына өтталылар еденлер. Бұл мастер-класы бігі музей Ярославского өтіп. Краю веретер, оно зумно не ми оно. Это музей инстаграмер объявление веревит. Это музей инстаграмер подпискала нам оно объявление тагарам от бабастяга мастер класс болар ден. О чоно оно толянгу то не кида зумно. Киллерек. Сеп, джем букурдук биги эбюгалер бит кеппит тангастарын саптарын сепка караямыт, урамыт, букурдук касеме уенен ордан агалабыт ваннам, джабу септеоқтүк выкрайка кепонғырамыт күнняға олықпытугар кетебит ваннам, джабу бірағындыққа да болуын, беле да күнге болуын, кетер болақпытчим, онын бұл Әйге мие бүгінгі беретіне көріңгіт кейбі қайдақ ұлыққа сөбін, онына тігеққа сөбін туғынан білбікі болу ден әрінебет, аныңызге береге көрсеққа дере.